Eğer toryumu kullanabilirsek Türkiye elektrik üretmek için petrol ya da doğalgaz satın almak zorunda kalmayacak. Bugün dünyada savaşlara neden olan petrol 1 milyon varil ile elde edilebilen enerjiyi biz sadece bir ton toryum kullanarak üretebileceğiz. 1 milyon varil nerede? Bir ton nerede? Bir de üstüne üstlük Türkiye'nin toryum yatakları hemen hemen dünyanın en zengin yatakları. Yani Türkiye enerji ihtiyacını senede 50 ton toryumla karşılayabilir. 1 ton toryumu enerjiye dönüştürdüğünüzde elde ettiğiniz enerjiyle 1 milyon ton petrolün enerjisi eşdeğer.